Manderangko man·na kragipa, angni jakrachi asongenggipa, an·ching Rongrong GDC constituency-ni MDC gitcham, Sylman K Sangma, aro an·chingni manderangko man·na kragipa, angni janggilchi asongenggipa Madam Bluebell Sangma, aro andake an·chingni manderangko man·na kragipa, angni jakasichi asongenggipa BCC-ni President gitcham, Charan R Marak, aro andake dingtang dingtang mikkim chabee ia meeting-o dingtang dingtang songni me·chikma me·aparang, asongenggiparang, salgimiko asongna jatna dingtang dingtang songni me·apa me·chikma baksa chasongska baksa ku·monganiko on·grikna, ku·monggrikna re·bapaenggiparang, aro uni ka·sara ia Kathalguri, New Kathalguri songo songdongenggipa pilak me·chikma me·aparang, songni nokni dilgiparang, aro chasong dame me·tra panterang. Da·alo dingtangmancha na·simangni songona re·bae sakantiko grongna man·ani gimin anga kusi ong·a, aro sakantiko na·simang an·tangtangni kamrangko dongale ia meeting-ko chu·sokatanina na·simang sakanti gisik nange re·baaha. Uni gimin sakantiko anga mitela aro namgipa somaiko, cholko Nokgipa Isol on·enga ine anga bebera·a, uni gimin Nokgipa Isolkoba anga mitela. Angna skang agangiparang, na·simangna namnambegipa kattarangko aganangaha, na·simang gimikan an·tangni gisiko chipe ra·enggenok ine anga bebera·a. Re·anggipa bilsi bongao 2018-oni 2023 da·o an·ching ga·dapenga. Re·anggipa bilsi bongao an·chingna namjabegipa somairangko an·ching chagrongaha. A·gilsak gimikko corona virus hai an·chingmani tikbapae office-rangko ka·na man·jajok, antirangko cha·na man·jajok, skulkoba chipe donna nangjok, giljakoba ka·na man·jajok, bia barut ka·naba an·chingde da·o bebal gita ong·jajok, manderangko indita sak ka·na man·aigen. Bia ka·o indita saksan dongna man·aigen, nakoba an·chingde man·jok. Ian an·chingna bilongen dukni somai ong·a. Aro bilongen an·chingna gitchibegipa somairang ong·a. Ia gitchibegipa aro namjabegipa somairango an·ching bilongen janggi tangna, cha·ani ringaniko man·na bilongen neng·begenchim. Indiba je bosturangko, janggi tangani bosturangko an·chingni central government, state government-na watataha. Ia bosturangko salanti cha·ani ringani merongrangko, me·churangko state government noksek nokbako dongpaenggipa, kangal cha·asigipa, segri randi ong·engpagipa, gimiknan ka·sabee indin sualaha. An·ching cha·anina ringanina mangmangde neng·nikani dongja. Bilsi gnina bate an·chingna indin tangka gri janggi tangna man·aha. Ian an·ching sakantina sorkarini gamchataniko gisik ra·atani ong·a. Uni gimin an·ching ma·sina nanggen, maiba dakgipa dal·begipa duknirang, a·selrang an·chingona sokbaoba, an·chingni noksul, an·chingni ripengska, an·chingni ma·drangska an·chingko dakchakna man·jawa. Indiba sorkari dakchakna man·a. Sorkari pangchake an·ching pilak neng·nikanirangko chel·atna man·a, amna man·a. Uni gimin an·chingna sorkari bilongen gamchata. Ia sorkariko rikna, an·tangni namnikgipa sorkari aro manderangna ka·sagipa sorkariko rikna, an·chingna sakantinan bilko on·man·aha. Ia bilara an·ching sakanti bilsi 18 ong·gipa a·songo songdonggiparangna ia sorkariko rikna mandeko basena vote ka·ani bilko on·aha. Uni gimin ia an·chingni vote on·na man·anira an·chingna bilongen gamchatgipa ong·a. Sona rongsana bate gamchatgipa ong·a. Uandaken 2018-o an·ching election-ko chagrongaha. Aro election-ni vote-rangko an·ching chanaha. Chanani ja·mano an·ching niknaba man·aha. India a·song gimikni gitchambatgipa party aro an·ching Meghalaya a·dokko rutbate sason ka·gipa party, Congress party, bang·bata MLA-rangko Meghalaya man·aha. Sak 21 MLA-rangko man·aha. A·songni dongimin niam gita aro ong·rongbaenga gita bewal gita je party-an bang·bata MLA-rangko man·achim, ua party-nan skanggipa sorkariko rikna cholko on·chengna nanga. Unigimin Congress party-an bang·batgipa MLA-ko Meghalaya man·anigimin Meghalayani Governor Doctor Mukulko okame aganaha. Nang·o sak 21-san MLA-rang gnang. Na·a gipinrangko ku·monge sorkariko rikna man·genma man·jawa. Maina Meghalayao sak 60 MLA donga. Aro sorkariko rikna sak 32 komibagipa MLA-rangko nanga. Doctor Mukul aganaha, anga rikna man·gen. Chinga Congress party-ni 21-san MLA-rang dongoba, gipin party-ni MLA-rang ku·monge anga rikgen. Somairangko ra·aha. Indiba somai gita Governor-ona re·ange, iakai angna support ka·enggipa indita sak 32 MLA-rang donga ine mesokna man·janigimin Governor Doctor Mukulko sorkariko, Congress sorkariko rikna on·jaha. Uni ja·mano dingtang dingtang party-ni MLA-rang chingona re·baskae aganaha. Ian pakde an·ching Congress sorkariko rikna on·jana. An·ching ku·mongna, na·simangan sak 19 MLA gnang. Unigimin na·simang sak 19, unigimin na·simangan sorkariko rikdilbo. Indiba chingni namnikgipa, chingni jaksioatenggipa mandeko, Meghalaya a·dokni manderangni kusi ong·enggipa mandeko na·simang Chief Minister rim·pana nanggen. Ua dingtang dingtang political party-rangni minge on·enggipa mandera an·chingni ka·sabee seokgimin Turani MP Conrad K Sangma ong·a. Dingtang dingtang MLA-rangni namnikanigimin aro bikosan jaksioate mesokenganigimin chinga chingni MP-ko Chief Minister ong·na rimangaha. Aro kusi ong·e ra·chakaha. Chief Minister ong·na ku·mikchataha. Minister-rangko donaha. Sorkariko rikna a·bachengaha. Pangnaba Meghalaya-ode ia 2018-na skangde dingtang dingtang party-rangni ku·monge rikgipa sorkaride baijrongja. Bilsisa jachisasan baia. Unigimin Doctor Mukul aganaha. Ia sorkaride dikdiksa baegipa ong·gen. Dikdiksanasan sorkari dongipa ong·gen. Ad hoc sorkari agana. Aro ka·dongbeaha. Pangnaba baijanigimin ia chango baijawa. Unigimin Congress sorkarikon anga riktaina man·gen, angan Chief Minister ong·taigen. Ka·dongaha. Uandake ka·donge sengmitingo bia ma·sina a·bachengaha, jadokni ja·manoba sorkari be·jaha, bilsisani ja·manoba sorkari be·jaha, sorkario chakgipa MLA-rang bang·batroroaha, mangrakroroaha, aro Chief Minister Conrad K Sangma damchadambegipa ong·oba, mande skaming melina, MLA-rang baksa melina, minister-rangba melina changgipa mande ong·a. Aro dingtang dingtang development kamrangko ka·na gita central government-niko tangka ra·bana changgipaba ong·a. Unigimin sorkari baia. Sakdonbikulni bilsi 8 a·ta ong·miting somoio, Chief Minister ong·miting somoio, dingtang dingtang MLA-rang, Congress-niba ong·jamaina, gipin party-niba ong·jamaina, sorkari chappagiparang bina bilongen chaka. Indiba, bisongna pilak development-ni kamrangko, man·na nanggnirangko apsan on·jaha, bang·bata development scheme-rangko an·tangni area-na ra·angaha, an·tangni area-kosan develop ka·a. Uni gimin kusi ong·ja. Minister-rang apsan dake pilak kamrango bisongna suale on·gimin kamrangko bisongni namnika gita chalaina on·jaha. An·tangni ska gita chalaiaha. Minister-ko maming sing·gija, dingtang dingtang order-rangkoba on·ataiaha Chief Minister ong·e. Uni gimin minister-rang kusi ong·ja aro 2018 election-na skangan mitam minister-rang Congress-niko resign ka·e dingtang party-o, NPP party-o napgiparangba dongaha. Uni gimin 2018-o election-o Congress party sorkariko chalaiengoba aro bilakgipa dol ong·engkuoba chu·onga gita sorkariko rikna MLA-ko man·jaha. Ka·sara angni ma·gipa pagiparang, na·simang da·o ma·sia. An·chingni Chief Minister bilsi 5 chu·gimik sorkariko chalaina man·jaha. Bang·bea neng·nikanirangko chagrongaha. Da·si angni agangimin gita corona virus-anichi office-rang ka·na man·jajok. Tangka paisarangko ra·bana gita re·angna man·jajok. Pilak development-ko dakna dingtang dingtang chanchirimna officer-rang baksaba man·jaha. Uni gimin ia bilsi 2 nabatpile somai, gamchatgipa somai gimaha. Indiba, ia kan·dikbegipa je somairangko man·achim, an·chingni Chief Minister dingtang dingtang development-rangko Meghalaya a·dokona ra·baha. Bang·bea biaprango manderangni dukko nike, manderangni neng·nikaniko nike, uamangni dukko chel·atna, uamangni neng·nikaniko ritchengatna block gitalrangko songaha. Mane ia block-rango na·simangni salanti aro janggi tangenggipa job card-ni kamrangko ka·na block headquarter-chi Skotongchi re·angna nanga. Mitam biaprang block headquarter-ni bilongen chel·a. Re·bana gita salgimik nanga. Re·angtaina somairang dongja. Walchu saldongna nanga. Changsa ibai kamko chu·sokna man·ja. Bilongen ruta. Uni gimin iarangko chel·atna aro manderangni neng·nikaniko ma·sie block gitalrangko songaha. Mitam biaprang district headquarter-ni bilongen chel·a. Birth certificate-ko man·a, caste certificate-ko man·na mangmangba district headquarter-chi chel·begipa biaprango re·angna nanga. Garirango re·angna nanga. Badiaba biaprang gariko chalai, gari ramaba dongja. Ja·chiba nanga. Uni gimin ia songni nokni manderangni neng·nikaniko nikeba, sepang batkalba biaprangona civil subdivision-ko songe, uamangni neng·nikanirangkoba chel·atna chotton ka·aha. A·songko develop ka·na ia civil subdivision-rang, block headquarter-rang, gital block-rang nangchongmota. Uni gimin ia nambegipa kamrangko ka·aha. Una agre rama jal·ang. Bang·bea Meghalaya a·dokni ning·o chibimarang gnang. Aro ia chibimarangko batchotna wachirango namen neng·a. Uni gimin je je chibimarango aro je je biaprango ia chibimarangko batchotna nangachim, manderangna re·tona, dotona aro somaiko kan·dikatna, uamangni kamko, dongalaniko, gimaaniko champengna dolongrangba kae on·aha. Namgijagipa ramarangko namatna jotton ka·aha. Uandake na·simangna anga agana kusi ong·a. Ia na·simangni mikkango dongenggipa rama, Mendipathar-ni Songsakona dakanggipa rama, ia namjabeaha. Bang·ede rutkujachim ia ramako taria. Indiba dingtang dingtang a·selrangni kri Ramako tariani quality-rang, haida tarimitingo, hai name dake supervision-rang, technical manderang nijanaba donga. Aro dingtang dingtang a·ani obostarang kriba ia rama namjajok. Unigimin ia ramarangko namatna gita manderangni kostoko nike anga Chief Minister-chi seanirang jotanirangko seaha grongaha. Da·o crore 15 tangkako sanction ka·jok. Iako repair ka·na. Tender-ba ong·jok, biratba ka·jok. Ian chirango ia jao man·jaode, a·bachengjaode, mikkangjaode ia kamko a·bachengrong. Una agreba na·simangni sepango Tapa bajar donga. Awa Damang Rasechi donggipa manderang na·simangni gimikan A·chikrangde madang bakska nangbikbakgipa bang·aia. Sio saona gita rang·gitik iako re·sotangna man·ja. Silbee Tekachangona Gajingona ong·alangsa wilwile ibanlanga. Manderang kosto ong·a. Uarangko nike anga angni Chief Minister-o aganaha, janapaha, sena nangako sejok. Da·o na·simangna dal·begipa dolongko crore 23-na tangarangko on·e da·o ka·batako nikenga. Meghalaya ong·chengoni bilsi 50 ong·aha. Golden Jubilee-ko maniaha. Meghalaya a·doko bang·a skulrang gnang. Indiba primary school ge·sakoba skang ong·gipa sorkarirang gital rikangjaha. Higher secondary-ko rikna nanggiparang bang·enga. Namgijagipa higher secondary school-rang donga. Unigimin chingni Resubelparani higher secondary government school-an namsrangjajok. Unigimin anga Chief Minister-chi re·ange aganaha. Biko sal dongja, tanang. Mande ra·ja gita ong·aia. Maina angni depantena batemangba bilsi komia biade. Unigimin anga biko awang donga, biba angko awangnaia. Awangna angna. Chingni higher secondary school namjabejok. Dan pakto chong·motna nanggen. Agano, bia agana. Aia man·jagon. Kharkuta anga on·atenga. Anga an·tangan iange namgijako nikani anga on·enga ine. Dakode, na mikkanganti, na somai ra·bo. Chingni Resubelparani higher secondary-ko nipabo. Uno na·a on·tela nangpagen ine anga agana. Angko nitate bia agana. Nanga aganako bebe ra·jade ong·janga jotton ka·gen ine. Jaman on·jok. Da·o gital rikenga, gadanggni rikenga ripenga. Indake, angni gisiko anga plan ka·enga. Aro chanchienga, miksongenga. Ia angni constituency-o, Resubelpara constituency-o ge·sni higher secondary-rang donga. Secondary school-rang donga. Dingokoni chanbabo, Dingok ge·sa, Rajabal ge·sa, Dame Bibra ge·sa, ge·gittam. Daram donga, ge·bri. Jongolako donga, ge·bonga, Soina donga, ge·dok. Na·song Kanchurguri dongenga, ge·sni. Iarangba namjabejok. Soinangde pangpang dongsrangjaha, aro Jongolaba dongja. Ia na·simangni secondary school-naba demangba namjabataha. Unigimin anga Jongolana, Soinangnade, Chief Minister-chiko, MP-chiko, Rajya Sabha-ni MP-chiko bi·e lak 10 10 man·bae on·paha. Da·o rikenganiba permanent ong·jawa. Iade permanent ong·jawa. Unigimin, chinga sorkariko rikna man·gen ine ka·ba ka·dongenga. Angaba man·pilanggen na·song ka·sae vote ka·ode. Ia high school-rangko man·ode RCC building rikna jotton ka·na chanchina. Ka·chongmotgen. Gimikko man·janaba donga, ge·sa ge·gniko man·gen ka·dongenga. Uandake, an·chingni chasong damberangnaba pilak neng·na ganariko an·chingni Chief Minister ma·sia. Badiaba club-rang register ka·enga, chadamberang. Tangka paisa dongja. Dakna miksongakon dakna man·ja. Unigimin chadamberang maming dakeba progress ong·na man·jaenga. Songo noko donggipa mongsongbate chadamberang maiko dakna man·gen? Kal·susaanikoba name kal·na man·jaenga. Maikoba dakna miksongpakoba tangka paisa dongjaenga. Unigimin an·chingni Chief Minister-de Yes Meghalaya program-ko dake register ka·gipa club-rangnaba, chadamberangnaba, dakna miksonganiko dakpachina tangka poisarangko nangani kri. Badiaba club 100,000, badiaba club-na 80,000, badiaba club-rangna 50,000 dakede dakchakaniko on·enga. Aro an·chingni chadamberang, skul-o poraigiparang, dingtang dingtang Isolni patigimin gisikrang gnang. Changa sapanirang dingtang dingtang gnang. Indiba ia changa sapaniko na jakkaljaode, ia changa sapanirangde, aro jakkalna cholko on·jaode, ia changa sapanide bon·chipangaigen. Unigimin ia changa sapaniko chadamberang jakkalpachina, an·tangtangni patigimin gunko, Nokgipa Isolni patigimin gunko jakkale, an·tangtangni ksingatchina, janggi tangani cholko man·kuchina, man·pachina, a·songna jatna mingsinganiko ra·bachina, bimingko ra·bachina ine chanchie ia Meghalaya Aspire ingipa program-koba dake, dingtang dingtang skul-o poraigipa chatro chatrirangni gisikko, gunko chekna susanaaniko dakatenga. Changbatgipa, nambatgiparangnaba boksisko on·e, gipinkoba susana, jotton ka·pachina encourage-ba ka·enga. Uandake lekka pora man·giparang gnang. Kam, sorkarini kam man·gija, songo noko janggi tanggiparang, neng·nike janggi tanggiparang gnang. Uarangnaba skill training-rangko on·e, da·o dipet re·anggipa bilsi 5-o 20,000 ia chadamberang, lekka pora gnanggiparang, dingtang dingtang line-rango janggi tanganirangko skill development-ko ra·china training-rangkoba on·aha. Aro indake chadamberangna, na·simang nikenga, da·ororo Indian Super League ingipa ISL bol kal·susaanikoba nikenga. World Cup-rango kal·akoba na·simang nikenga. Ia World Cup-o kal·gipa player-rang ramram ong·ja. Aro iamang gongsa gongnina, 1,000, 2,000-na, 1,00,000, 2,00,000-na kal·enggipa player-rang ong·ja. Iamang season 1-o crore 1-na, crore 2-na, lakh 50-na, lakh 80-na kal·enggipa player-rang ong·a. Lakh 50 season 1-o man·ode player saksa an·chingni Boro sahibni dormako na·simang niate nibo. Japrako badita ong·gen. An·chingni Boro sahibni dormaha ong·bialaha 2,00,000 japrak ong·gen. Una batjawa. 2,00,000 ong·ode, bilsio 12,000 ong·a, 24,000-san man·enga. Indiba ia robol kal·gipa lakh 50 man·enga. Janggi tangani gadang bilongen man·e cha·a. Na·simangna example-na anga agana namnikenga. Ia Manipuri me·chik boxing su·e na expert ong·gipa, champion ong·gipa MC Mary Kom. Kangalgipa me·chik, segipa ra·jok, maming kam dongja, kangale janggi tanga, maming gipin cholba dongja, maiko dake janggi tangani gadangko nambatatna man·gen, dedrangko poraiatpana man·gen, chanchia. Bon·chotao boxing su·ako skina a·bachenga. Degipa sakgni man·ani ja·manosa. Skien, changien, su·susara bian champion, champion changbongan ong·a. Da·o kangal ong·kuengama? Man·e cha·gipa ong·jok. Changsa champion ong·baon bia dingtang dingtang North East-ni sorkarini aro central government-ni tangkarangko boksisrangkoba bilongen man·a. An·ching Meghalaya sorkariba MC Mary Kom-ni champion ong·baon, gold medal man·baon, lakh 75-ko on·ata. Assam government-ba lakh, baitaba lakhrangko on·a. Dake Mizoram government, Tripura government, Nagaland government, Arunachal government, ia me·chikna on·a. Aro India government on·a. Unigimin man·e cha·a. Indakgiparangoba skipachina, A·chik bi·sarangba chuangpachina. A·chik a·songkoba niksengatpachina skiani cholrangko on·na gita Turao world class stadium-koba aro multi sports complex-koba P.A. Sangma Stadium-o an·chingni Chief Minister rikjok. Iano boxing su·susanaba man·gen, badminton kal·susanaba man·gen, chi jro su·suako skinaba man·gen, jrimako de·tom su·susana man·gen, a·gilsakkon skina man·gen. Unigimin iaranga an·ching chadamberangna-de, mikkangchina-de, bilongen gamchatgipa ong·a. Maiko dakode a·songko develop ka·na man·gen, mikkangchi chadamberangna namgipa cholko on·angna man·gen, ia chanchina changgipa manta ong·a. Unigimin, songo noko dongpagipa manderangko ia nikchangatjaha, nichangjaha. Neng·bee janggi tangenga, dame sue mangmang cha·enga. Indiba dingtang line-rango, dingtang butiko dake game sue cha·china, game sue cha·an baksanaba, dingtang butiko dake kamrangko ka·e, an·tangtangna namgipa janggi tangani gadangko man·pachina focus program-koba dake, nokprakni mande member sakprak dolko dake, gipin noksolrangba baksa, sak 15, sak 16, sak 10 group-ko dake, an·tangtangni dakna miksonggipako mesoke, Baising Development register ka·ate, ia member-rangna dolni, dolko hisape, dolni dilgipani account-o 5000 tangkako indin chipe on·enga. Na·songoniba mitam man·enganok. Man·kujade na·song gimikan man·gen. Ia focus program-o na·song register ka·bo. Focus program-ni ja·manode Focus Plus ong·gen. Ianode group-ni account-o chipjawa. Indiba individual account-o chipgen. Aro bilsio 10,000-ko man·gen. Da·o dipet Meghalaya sorkari 3,00,000 nokdangrangna Meghalaya gimiko tangkako chipaha. Meghalaya gimikchin kusi ong·a. Aiao ia sorkari indin tangkako on·bebea. Namgipa sorkari, namgipa Chief Minister, manderang miksonga, ka·saa. Doctor Mukulde kenskajok. Ia Conrad-ko mingsingataniara, ia Conrad-ni kamranga Doctor Mukulni ka·tongkode dongsiksikata. Na·song gimikan uienga. Congress Party namen bilakachim. Indiba Vincent Pala, Shillong-ni MP-ko, MPCC-ni jensalo President dakon, Doctor Mukulni gisik dongsiksakna a·bachengaha. Maina ia Vincent Palade MPCC-ni President ong·e dongjawa. MP-ba chakatjawa, 2023-ode. MLA chakatgnok. Congress Party bang·bea MLA-rangko sorkari rikna man·pile MLA-rangko man·ode, Vincent Palasa Congress Legislature Party-ni leader ong·gnok. Angkode seokjawaha. Vincent Palasa Chief Minister ong·gnok ine bide chanchie bini gisikde dingchawaha. Unigimin dingtang dingtang Congress-ni MLA-rangko sakantiko Congress-oni katna ku·mongdilaha. Ku·mongdile 2022 bilsini a·bachengon Trinamool Congress, awa Mamata Banerjee, Bengali me·chik, West Bengal-ni Chief Minister-ni party-o napjok. Da·ode aganenga, songan chicheenga, chinga Trinamool Congress, chinga sorkariko rikgen. Ia bia agananirangko chu·sokatna bia joton ka·enga. Indiba manderangni chanchian dingtang ong·enga. Trinamool Congress-na bate NPP-ko manderang baseenga. Unigimin manderangni gisikko bingbangatna maiko ra·baskaha? WE card ingipako na·simang register ka·bone. Nokanchi chenge, nokanchi ma·giparangko register ka·bo. Aganbo. Saprako 1000 on·gen, chinga sorkariko rikode. Bilsio 10,000 man·gen. Trinamool Congress-ni party-ni worker-rang nokantichi register ka·enga, ia vehicle-ko dakbo. Na·song 12,000 man·gen agane. Indiba bano register ka·enga ukoa? Badia government-ni office donga uko register ka·na? Sawa nikama na·song? Ia Focus program-kode Resubelparao Basin Development Office donga, government-ni office. Uno register ka·na nanga. Uno register ka·osa sorkari tangka on·gen register ka·gimin group-rangna. Indiba ia WE card-ko register ka·ode office-an dongja. Party-ni office-o register ka·ode party-de on·na man·jawa. Unigimin iade bingbangatani jajatanisa ong·aia. Manderangko bingbang·atenga. Gisik ra·pabo. Na·simang sanibani kattako ra·e Trinamool Congress-o register ka·bebea. Ia 12,000-na man·na na·simang jotton ka·e re·angode, man·jaode, bangbang ong·aigen, Trinamool Congress-ba sorkariko rikna man·chongmotjawa. Da·o chingni chanchia gita Trinamool Congress-kode Khasirangde Bengali party-sa minga. Mane Bengali me·chikni bikotgipa party-sa. Unigimin Khasirangde pangnan agana. Na·a nokoni ong·katon songre songbatangon ramao dualo chipu gamkoming Bengaliko nikode, Bengaliko dokchengbone. Iade chipu gamna bate Bengalide namja inesa agana. Ban man·gen Khasi saksaba man·jawa. Anga na·songna agana. Garosoba Doctor Mukul Songchako chakatenga. Tikrikillao chakatenga. 2018-o bini Chief Minister ong·marorango Ampatini manderang biko bilsi 20-na bate MLA songaha. Biaba kam ka·jok Ampatina. Kam ka·a Ampatide bilongen nama nama inena sorok jal·angko develop ka·bebejok. Songsakni manderangna i·bae aganaha. Na·simang angna vote ka·bo, angan Chief Minister ong·taigen. Ia NPP-ko anga gope galgen, party-ko. Uni gimin Nihimko gimatna bia re·bajok. Manderang chanchiaha, bebe ra·aha. Aia, Chief Minister jongjong re·bae aganenga. Bini Ampatide develop ka·bebejok. Songsakon dake develop ka·ode nambebegen. Vote-ba ka·jok. Uniba rasonggri ong·eming Congress-de sorkariko rikna man·jajok. Doctor Mukulba Chief Minister ong·jajok. Da·o mai development-ko man·enga? Man·ja. Songsakni manderang bilongen kosto ong·jok. Doctor Mukulko agangrikna nangako agangrikna MLA-ko re·angpaoba Turachi angara, o, Shillongchi. Shillongchiko kobor atena, o, Mendichi. Songsakode dongja. Basakoba maiaba case ong·a, sakoba police-rang rim·a. Aganatoba phone ka·onraja. Neng·nikanirang bang·a. Uni gimin da·an pako Songsako meja mangmang chinga Rongrongo, Balnangri Rongrongo meeting-ko tom·aha. An·chingni Chief Minister re·baha Konatba. Manderang sak 200-na batpile Trinamool Congress katjok. Uandake Dagaloba katjok. Da·alo manderang chanchienga, chinga iani da·ode Chief Minister ong·jaha, development ka·jaha, mija 2018-on. Maina chinga vote ka·kugen? Aro Tikrikillachi chakataienga. Chinga vote ka·oba, bia MLA ong·taiaba, Tikrikillaba man·ode, Tikrikillachi kataienga, chinga vote ka·ani namgni dongjawa. Tikrikillani manderang chanchienga. Chinga vote ka·e man·ataba Songsakchi dongode chinga vote ka·ani mai namgni? Chingna agreement-se chingna nanggen. Chinga anga MLA, na·simang Tikrikilla MLA, MLA ia Tikrikillan donggen ine chingna agreement-ko sena nanggen, agane Tikrikillani manderang. Na·simang da·oron nikenga. Dingtang dingtang biaprango helicopter biljengjenge Doctor Mukul meeting-rangko tom·enga. Meeting-rango mande bang·atna dingtang dingtang biaprangchong gari saluri ra·angenga. Mija Achutongo Bajengdoba area-o meeting tom·ao mande bang·atna nane ia an·chingni area-ni gimikniko salangenga. Meeting-o maiko dakjok. Tamasa gita dakaia. Aganon graprurue aganenga. Mane grapa iara. A·chik a·songon ka·sae grapama? Manderang ka·sae grapengama? An·tang MLA-ba man·jawaha. Sorkarikoba rikna man·jawa, angade Chief Minister ong·taina, MLA-kon man·jawaha. Ine knisa grapengani ripengrang. Ma·sina nanggen a·chik. Uningan bini gisikan da·ode bingbing bangbang ong·engjok. Skoba tik ong·briama ong·brijama aganan man·ja angade. Grap simsimaenga. Aro bini rasong namgijako mesoka gitan mejao bagia bia bonsai. Meeting-na. Induda moma. Meeting-na. Bilongen pandal name riksoaha. Manderangba re·baaha. Helicopter-o bilbabebejok. Pilot-kode uiama uijama. Pandal sepangon chongara pandalkon man·kitpile bi·atsrangpilaha. Iade namgijakba chin man·sane. Chu·sokjawa bide. Aro uba angni area-sa, an·chingni area-sa. Unigimin angni jumang riksoade, angni bebe ra·a gitade, an·ching Resu Council-de Trinamool-de dongjawa, gipinoba dongjawa. Man·ode, jene tene heta dakdil mukul tangka poisa bang·ani gimin on·aba donga. Man·jaode zero ong·aigen. Bini jikgipa, Dikkanchi, Mahendraganj-o chadengenga. Namen ning·enga. Bini rimechikba Ampatio man·jawa. Uba chinga nikenga. Jonggipa Zenith-ba Rangsakon chadengenga. Nan pakode ka·dongani dongja. Unigimin Trinamool Congress-de sorkariko rikchongmotjawa. Trinamool Congress ian pako sakgni sakgittam ba saksa MLA man·a ine chanchibo. Biade opposition leader ong·naba man·jawachok. Opposition leader-ni status-koba bide gimaatgnok. Aro Trinamool Congress-o dongba dongtektekjawa anga na·simangna agana. See donaibo. Bia opposition asongade dingtang party-on kattaigen iade. Kattejokgen. Da·oba, an·chingni ia Salgro jolode bia. Songo an·ching matchu pangnan jinma ku·monge kongalko rike, jinma nirika. Aro uko nirikna rakkolko rim·a. Rakkol mepalcha·an noksao salsa, salgni dake cha·eming, nokgipa nona, dake wilwile cha·a. Ua gita iare wilwile MLA chakatenga da·ode. Da·an pako bia Tikrikillao. Haida MLA man·taode, mikkangchangode, Banoba Resuo, ong·jaode Kharkutta chadengnaba donga. An·ching maina vote kal·gen? Manderang maike namnikgen? Uningo namnikjawa. Da·o Congress-ni giminba na·song niate nibo. Skangode Congress party bilakbo bia. Aro organization-rangba nama. An·chingni mikkango asonggiparangan name grassroot level-ni party worker-rang ong·a. Congress-ko bilakatenggipa ong·a. Meja MDC election-o nibo. Bilongen rake kam ka·e NPP-ni candidate Sukaramkode amchepchepsrangai. Indiba da·ode, manderangni ka·dongbee, ka·sabee, Congress ticket-o chakatgipana Congress party-na namnike vote kal·pajok, da·ode Trinamool chikatengjok. Iani obostaba dongja. Manderang re·angana, re·angoba 10 bajeba chakatjana. Saoba election mitingo tangka poisa on·e dakchakpagipani phone call-ba ra·chakjana. Una jensalo ra·chakam, IMI dake san aran dake dakengjok. Mande sakgni phone ka·ama mahodena ra·chakpabona. Na·song vote ka·jao, gipin vote ka·aigen. Tao nangtokenga. Obosta dongjaenga. Aro an·ching vote ka·aniba namgniba dongjaenga. Mija, ikode, chawari sing·naba re·baahana, nokchame ka·naba re·baahana, banoni manderang, manderangsa aganenga, Rongjengni manderangsa re·baana, uba nokkromsana. MLA na·simang vote ka·bebioba, da·o election ja·manode, chawari sing·emang Rongjengchi bia ka·emang Rongjengo dongode, Resuni manderanga mai dakano, an·chingni constituency-ni manderanga mai dake biko jakkalgnok. Jakkalna man·jaoba. Unigimin ia chadamerang Congress-ni candidate-ba jikde ra·jok. Nokde dongpakuja, noktang dongkuja. Ma·gipani noko dongenga. Jikni songde Shillongosa. MLA man·paode maina dingteng prongprong Resu donggen? Shillongo ka·sindikdik, a·bri donggen. Maina bang·bata MLA-rang da·ororode MLA bilsisa man·ani bilsisa bilsignion Shillongo a·briahana, naia. Aia, maidake man·a? Anga ian mana chanchirobea. Ia an·chingni mikkango, an·chingni Rongrong constituency-ni MDC gitcham donga. Uni pagipa bilsi 35-ni MLA ong·gipa. Bano a·bria Shillongo. Nok gadanggni dongama? Dongjaba. Na·song angkoba nikenga. Uandake skango Meghalaya ong·chenggipa Captain Williamson Sangma. Shillongo a dongja jakpasaba, jaksisaba. Indiba Doctor Mukulde a·gilsak gimikan donga. Songsako a·brijok. Menipattaroba ua GS Bhandarini mil gitchamo briataijok. Shillongoba nok te·gni briaijok. Awa Guwahatioba flat-ko briahana. Awa Bangaloreba flat dongana. Aganan changja. Indiba aganenga sakgipinkode, tangka cha·a, tangka cha·a. Cha·jaode me·chibriska. Na·songba chanchibo. Aro an·ching salantio janggi tangenga. Noksul songsulrangba janggi tangrime be·enga. Mande sakani cholonkoba bewalkoba an·ching bi·grikenga. Je mandean sakgipinko namja, namja ine mitakgipade an·tangan namja. Unigimin ka·sara ripengrang, anga bang·e agane somoiko re·atna sikjaenga. Na·song gimikan ma·sia. Ma·sigipa manderang ong·a. Unigimin dingtangmancha ku·monge donanga, kusi ong·enga aro ku·molangpaenga. Re·baenggipa February 27 tariko an·chingni vote ka·ani ong·enga. An·chingni Chief Minister-ko an·ching niatna nanggen. An·chingni Meghalaya a·dokko Garo-ko niatna nanggen. An·chingni a·dokko silatna, namatna an·chingni Chief Minister namen rake kam ka·enga. Mongsongbate chadamberangna, chugipa gadango poraigipa bi·sarangna, MA poraigipa, MSc poraigiparangna, da·alo A·chik chadamberang BA pass ka·ani ja·mano, BSc pass ka·ani ja·mano, NEHUCU angenga, MA-o poraina jotton ka·enga, percentage-an chu·ongjaenga, bang·bea A·chik bi·sarangde porainan admission-kon mark komiani gimin 50%, 60% man·ani gimin reject ka·ako man·aia. Chingo pangnan iange aganonga, sir, na·a dakchakpabo. Chinga dakchakna jotton ka·a. Phone ka·atenga Vice Chancellor-na, Pro Vice Chancellor-na. Aganatenga mark komia, admission man·jawa. Katana katenga. Unigimin, ia chadamberangni mikkangchinaba an·chingni Chief Minister chanchie Meghalaya sorkarini university-ko rikna tariman·jok. Aro mejari re·anggipa January 4 tarikon gipin biapo ong·ja, Khasi Hills-o ong·ja, Jaintia Hills-o ong·ja, Garo Hills-o, Tura Damalgrio ia Meghalaya University-ko rikgen. Aro iani Meghalaya University-ko an·chingni Chief Minister ong·chenggipa, A·chikrangni gisepo dilchenggipa Captain Williamson-ko gisik ra·na Williamson University ingen. Unigimin hai, an·ching ia A·chik a·songo silatenggipa aro silatna kam ka·enggipa Chief Minister-ko an·ching jakkalangkuna. Re·baenggipa February 27 tarikon na·simang sakantini gamchatgipa vote-rangko ki·tapni noksao NPP party-ni symbol-o sakantian sikdepe voting machine-o vote ka·pachina mol·mola. Mol·molan baksa na·simang chakchike knatamanina gamchatgipa an·tangni kamrangko dongale meeting-ko re·bae meeting-ko chu·sokatanina sakantiko mitele A·chik a·song tangbangchina, Garo Hills tangbangchina, NPP tangbangchina angni kan·dikgipa aganiko bon·ata, pilakkon mitela. Mitelbea, an·chingni pagipa local MLA-ko, ia somaini bako an·ching sakantiko ku·monganiko on·angaha, an·chingba uni ku·monga gita, re·baenggipa 27 tariko an·ching damsan gimikan an·chingni jakrangko on·e NPP party-ko chudobatatna, ra·dobatatna, aro apsan dake an·chingni pagipako an·chingni MLA ong·e, an·chingko watataina ine anga na·simang sakantiko ku·monga. Ia somaini bako an·ching meeting-ni agananirang darangba dongjawaha, an·ching matchotatna, saksa an·chingni pagipa Drahen Marak, jean skango Congress-o bia bilake kam ka·gipa ong·achim, da·alo NPP-na bilake support ka·na biaba re·baaha, uni gimin uni ku·rangchi an·ching mitelpilaniko dake, apsan uni ku·rangchin Isolo bi·e meeting-ko matchotatgen. NPP ong·jana sagal nangsani, NPP ong·jana a·bri paksani, nijokma ripengna achanchie nangjana hukum ra·na jawachi. PA Sangmani a·bachengachi ja·dil su·jokna ia NPP. Dileng do·mike chirua gate riknamo hai an·ching mikkangchi.